Yo soy Fanny. Si no me conoces, dale like al video y suscríbete al canal. También ve al canal de mi amiga Sarita Cruz y el canal de mi amigo Edgar Nava González. Edgar Nava pues aparece ahí también como Fernán Flor. Tiene dos canales, y también el de mi amiga Sarita Cruz, que también tiene un canal, Sarita Cruz Manualidades, creo, y cocina. Y el día de hoy te voy a hacer el video de un video que vi que decía que si se puede hacer slime, que es como algo pegajoso para jugar, con sal, con jabón para manos o shampoo y con colorante. Pues vamos a comprobarlo. Vas a necesitar un recipiente, jabón para manos o shampoo, sal y colorante vegetal. Yo aquí tengo un revoltijo de colorante. Tengo poquito acá, pero tengo de otros colores. Y pues vamos a comenzar. Primero se agrega el jabón. Puedes usar shampoo, pero en mi caso es jabón. Nada más esto es para probar si funciona o no funciona. Nada más quiero comprobar si sí funciona. Agrega la cantidad que tú quieras. Ok, ahora vamos a agregar un poco de colorante vegetal. Yo voy a elegir colorante naranja. Vamos a ver si todavía tengo. Naranja que parece amarillo. Voy a ponerle amarillo. Parece naranja. Ya se me está acabando. Y ahora vamos a agregarle una pizquita de sal. Así decía en el video. Yo no sé. Y voy a ir a mezclarlo. Vamos a hacer una pausa. Ya volví. Ahora vamos a mezclarlo. Uy, se siente como que, vean, está como muy pegajosito. Miren, amigos. Esto sí parece como que ya un poco de slime. Voy a agregarle otra pizquita de sal, nada más para ver si funciona con un poquito más de sal. Ya se está poniendo espeso. Yo desde ahorita ya estoy como que observando que sí funciona. Mézclalo y vean. Vean. Uy, sí parece slime. Hola. Yo ya he tenido slime comprado y 100% que funciona. Nada más que a ver si no te manchas con el colorante vegetal. No sé, a lo mejor te manches. Vean, yo ya me manché. Tú ten mucho cuidado de no mancharte. Mezcla todo esto y vamos a llevarlo al refri. Voy a llevarlo al congelador por 10 a 20 minutos. En mi caso van a ser 10. Y pues ahorita vuelvo. Ya volví, ya lo metí. Y ten mucho cuidado. Por si no me escucharon, ya volví, ya metí al refrigerador. Por si no escucharon lo que dije, porque comencé a hablar así súper rápido. Tengan mucho cuidado de no mancharse. Mi caso esta vez es súper especial y no me acordaba de que mi colorante mancha. Así que con mucho cuidado de no mancharme. Por cierto, esta es una playerita autografiada por los clavadistas de La Quebrada. Está súper chida. Vamos a dejarla ya. Y pues esto no te lo debes de comer. Es súper fácil de hacer y es para jugar. Nada más estamos poniendo pruebas y si sirve. Los colorantes los puedes conseguir en cualquier lado. Y pues así está, ¿no? Hoy no es miércoles, pero quiero cambiar los días de hacer videos por lunes a miércoles. ¿Qué les parece? ¿No les gusta? O a lo mejor, ¿qué tal si mejor en vez de cambiarlo y que haya días específicos, ¿por qué no hacemos, no sé, videos cualquier día de la semana? Tengo ganas de hacer 3 veces a la semana videos, pero no habrá día. Cualquier día, pero van a ser 3 veces a la semana o 2. No sé, dime si estás de acuerdo aquí en los comentarios. Perdón si escucharon unas voces, entonces deja el slime de 10 a 20 minutos. Yo digo que 10, no sé, hasta que ya se sienta como más pegajoso. Y ahorita volvemos en 10 minutos. Bye. En mi caso con mi slime, cuando lo estaba como tratando de manipular, todavía no está listo. Pero en mi caso como que siento que cuando agarre el slime me voy a manchar. Así que voy a usar guantes para manejarlo, si no, no. Pero tú trata de tener mucho cuidado con el colorante que uses y que no te vayas a manchar. O si no, no uses colorante. En mi caso yo usé, pero
Es como de ese colorante que te mancha mucho las manos. Así que ahorita vamos a ver en 10 minutos qué es lo que pasa. Volvemos, ya volví, ya regresé, ya pasó los 10 minutos y aquí puse el slime y vean, está pegajoso. Voy a tratar de quitarlo de acá porque lo puse en el papel aluminio porque en el recipiente ya no se podía. Ya está pegajoso. Vean, uy, qué asco, ¿no? Es de esos slime como que se quedan pegados en tu mano y cosas así. ¡Qué asco! Bueno, asco no, es para jugar. Uy, qué chido, se siente muy chido. Nada más que puede quedar un poco más pegajoso en mi caso. Este queda como que así, muy chido. Pegajosito, que se queda pegado en tus manos. Y es súper divertido para jugarlo. Me parece súper cool. Me quedaron las manos batidas. Puedes guardar el slime en un recipiente o no. Voy a hacer una pequeñita pausa. Ahorita voy. Es más, les hago una confesión. Este slime lo pueden usar para lavarse las manos. Ahorita que me fui a enjuagar las manos, lo usé como jabón. Es más, aquí tengo un poquito de espuma. Así que esto lo puedes usar para lavarte las manos. ¡Qué padre! Vamos tantito para ver cómo se lavarnos las manos con este. Tengo cuidado de que se vaya a caer el teléfono. Y aquí estamos en el baño, se escucha en eco, pues así. El video donde estaba les enseñé el slime. Le aplasté por accidente en terminar, así que ahorita estoy grabando la otra parte. Aquí está el slime. Ahora vamos a tomarlo. Y puedes jugar y mira. Vean. ¡Wow! Te puedes lavar las manos con tu experimento. Y es jabón súper, duper, hiper, mega, ultra divertido. No puedo creer que haya hecho esto. Tenía muchas ganas de hacer un slime y nunca me animaba a hacerlo. Había otra idea de la que sí estaba segura que a lo mejor iba a funcionar. Pero no sé. Como no soy adivina, vamos a hacer una pausa para que me lave las manos. Continuamos, amigos. 100% que funcionó. Me encantó la idea. Porque te puedes lavar las manos con ese slime. Y es una manera súper divertida. Y si te quieres lavar las manos con ese, utiliza jabón para lavarte las manos. Pero si no, utiliza shampoo. 100% que funciona. Me encantó la idea. Le doy un 10. Bueno, un 9. Porque pudo haber estado un poco más pegajoso. Pero dime cómo, qué tal te funcionó. Y puedes, no sé, decirme en los comentarios qué tal te quedó, si te gustó. Y así, dime si te gustó, la verdad. A mí me gustó mucho porque es súper divertido hacer, súper fácil, con ingredientes que seguro tienes en tu casa. Y bueno, pues hasta aquí el video de hoy. Los quiero mucho, amigos, los quiero mucho. Suscríbete al canal, dale like al video. Y no olvides pasarte el canal de mi amigo Edgar Nava. También que sale en su canal Edgar Nava. Y en su otro canal Fernanflor y Fernanflor. Y en el de mi amiga Sarita Cruz, que sale como Sarita Cruz. Y en su otro canal Sarita Cruz, manualidades y cocina, me parece. Suscríbete a su canal. Y bueno, pues comparte el video y enséñaselo a tus demás amigos para que también se suscriban. Para mí sería muy feliz si tú te suscribieras. Así que si me quieres ver feliz, suscríbete al canal. Y bueno, pues nos vemos otro día. Los quiero mucho.